comet ci bene met buttare le stum e solo dirigiti puci sta puci levatemi, levatemi levati mon puci stavoletto mi ha animato la manca ricarico Aspetta che apro qua eh Ma la pangula mamma Da il tuo cazzo sti La lunga è sfroffa Ma mezzo Ma è colpa tua Ma è colpa tua Ma Saks quanto sei forte Ma la vinci non c'è Guarda Ma è strappo la tua Saks La raga vinciamo subito subito Quando mangiò io Beh